Minuga on siin mees Timo Tasuja, kes ei vaja pikemat tutvustusse. Ta on meid hullutanud juba mitmetes Eesti nurkades oma trikirattaga ja ma küsikski Timo, et kuidas jäid rahule tänase trikitamisega? Tere! No, mina rahule jään. Asfalt on kehvakene. Libe, aga no siin seal ikka. See, kes näinud ei ole, käib küll, et ei ole... Käib küll kehval ajal. Suurepärane, aga kui mitme aasta pikkune töö siis sellise trikitamise taha läheb? Vist uues hooaeg või seitsmes hooaeg. Aga trenni teen ma esimestel aastatel oli võibolla 5 korda nädalas, 6 korda. Praegu viimased 2 aastat. Paar korda 6 võibolla. Selge. Ja küsiksin veel, et kas see iga selline etteaste on tavaliselt impro koha peal või on kõik täpselt niimoodi välja arvestatud juba varem? Ei ole. Kõik kohad on erinevad ja no, kus vähegi võimalik sõita on, seal me sõidame. Või noh, mina ja Tallinnast on ka üks sõber vahe. Selge. Ja kus võib sind veel kohata juba varsti? Ida-Virumaa ruti ja lennuväljal Smash on seal üritus. Stuntfighterite kokku tuleks, seal on Leedust, Lätist, Poolast, Venemaalt, Soomest, Baltimaade suurim standivõistlus. Et see on juuli teisel nädalal vist oli, kindel ei ole. Selge, ja kuidas saab sinna endale niimoodi esinema siis kutsuda? Kirjutage mulle Facebooki. Timo Tasuja oli siin, aitäh! Siit kinni püüdnud ühe noor mehe, kes juba usinasti limpsib siin jäätist ja juba jälle tuleb talle kõne. Kas on keegi sõber, keda siia ootate või kuidas ise siia sattusite? Sõber on küll, jah, tuleb kohe siia. Mis on see, mis kutsub sellele üritusele osalema? Seltskond just, autod. Tegevus meeldib, autod meeldivad. Kas kiidame ka jäätist? Jäätis on väga hea. Go, go, go!
Ja küsin, et kas on esimene kord sellisel üritusel? Ja täiesti esimene kord, aga me oleme kuulnud päris palju, et tulime kohale kindlasti. Mis oli siis see, mis lõpuks vedas teid siia? Tuttavad ja kõik need elamused, mis on räägitud ja et tundus väga vinge ilus ilm. Nii et. Kas autod on lahedad, poisid on ilusad või mõlemad? Mõlemad. Suurepärane, aitäh! Korraldusmeeskonnas siis kinni nabinud Jaanuse ja ütle Jaanus, kuidas sulle tänane päev siis meeldinud on? Täitsa ägedalt on möödunud, et Lõuna-Eesti üks suurimaid autohuviliste üritus on teoks saamas ja ilm on ilus ja arvast on palju. Selge, ja kas kõik on läinud plaanipäraselt või on tulnud ka mingid sellised vipedusi sisse? No, eks väikse vipedusi tuleb alati, aga kõigega oleme alati hakkumas ilusti. Tänavu toimub see juba 10. Korda, et mis sa arvad, mis on see, mis toob inimesi niimoodi kokku suurel hulgal? No, eks ikka ole huvi autode vastu ja kõik, mis seda puudutab, ega siin on ju erinevad valdkondades, mis koos on. Siin on maastureid, siin on sportautasid, siin on Ameerika rauda, siin on Venemasinad, siin on kõike, mis puudutab auto ja motorimust.
Mis motiveerib enim sellist üritus korraldama? Minu puhul see, et soovi korraldada Lõuna-Eestis ka midagi uut ja huvitavat, et kuhu rahvas tuleks kohale. Et oleks just suunitud automotohuvilistele, et kõik autoklubid tuleks kohale, tuuningfirmad ja nii edasi. Ja kõige lõpuks siis, et miks peaksid inimesed just siia üritusele tulema? Kes leeb, et ta on ise ka automotohuviline, siis ta on igati oodatud. Neid üritusi loodetavasti tuleb Lõuna-Eestis nüüd aina rohkem. Me ka endast parima, et ka järgmisel aastal sama laial toimub see üritus ja kõik on oodatud.
Aplaus! Elame kaasa! Tubli! Suitsu tuleb, suitsu tuleb! See selle mõte on. Thank you.
Vasta vatta! Ise power! Kes see ütles, et diisel ei jõua kerida? Ehe tõestu! Mitsubishi ikka midagi.